Panjang pulo kalabihan iko, dari nyo dapat dinopa, sarato jo Maenda, Arjuna, sarato jo Dalano, taruih jan suruah. Kalau den tahu nan sabana ko, bisa sadiri umua ka panjang. Tabayang udang dalam pusaro, kasiang nan lamo indak ka ingat. Iyo kandak uda denai, Damalino paburuak namonyo. Oi bara bana sampik balai, anak rajo malin ka lalu juo. Taruih. Rajo Damalino pa, taruih. Dek Abu Siner, kanai datang, Juragan Gomok, bana bakawan, oi jan cameh dasar, pamenan urang. Nan pantiang kito mancilo dasar urang jan kailangan. Oi dek Damandin, jan sok-sok ndak tahu lo. Oi nan dek Eris, lai nyo datang. Dek lai banyak bujang marando. Oi kama bana bujang ka pulang. Indak bujang sajo nan marando doh, Mi. Aden marando pulo ko, Mi, kuncianyo. Tidak ada maling. Oi, di nan pandai. Oi, nan ado etika. Bujang marando. Oi, kain dah perai, denai sadang perai. Rancak kito adu Damalin garobak samalam ko. Nan bakaruak tolong kaluakan Damalin. Jan sampai masuak pulo ka dalam baliak. Taruih ko palicin suaro, taruih ko palicin suaro, taruih ko palicin suaro. Caliak mak endah laban, tidak ada malin. Pitih muda agiah tunjuak ditunjuakkannyo ka ambo. Oi kok yo Damalin, lai kakak den bana. Tolong adu garobak mak endah jo ambo. Dipapanjang pulo kalabihan iko dari nyo Opsiner, bapasan pulo ciek kabake Yen. Oh Yen, katiko acara di Napa pado tanggal 17 tu dalam rangka acara a tu Yen. Ah, sia tukang sanjuangnyo, lai Mak Koti. Aku basan dari Dato Gomo. Op. Kok buliah pita jo pito, bini Pak Jorong pulo naiak ka sanapu, sasudah Yen napasi ko cieknyo. Sasudah Yen napasi, bini Pak Jorong. Oi lagu iko telah dikandakkan. Duduaklah dazah, oi di nan bana. Jikok tukang saluang dikatokan, mungkin Mak Kati iko bana. Dek lah bajawek, dek Yen malam kini disuruah pulo dek Dazal Gomok maulang manjawek babaliak keceknyo. Tingga tadi kato Dazal Gomok, siman panjangnyo batinggaan keceknyo. Ha, lanjuik. Kok siman panjang ni dah. ka basayia basusiman panjang lah manggaleh anak ikan di bungo, iyo atau indak, keceknyo. Jikok dibaco manggaleh ikan, danga dek dazang denai bakato, kapatang sakik nak mangamekan, baju dibungkuih dek kantong asoi, wai urang bungo. Itu iyo sadiah ati den mandangakan tu, Yen, ceknyo. Bataranak ikannyo di bungo, sakiknyo Yen nan mangamekan. Iyo sadiah den, iyo sadiah den, ceknyo. Ko pasan dari Arjuna. Op. Dipapanjang dalam nan iko, bapasan pulo cek kabake Yen, kalau takah itu gagiahnyo malam kini, kalau tipak ka dirinyo siman padang panjang nan ka dibaco, katiko saluang iduik lai paguno dek urang, tapi ka apabilo saluang lah mati, ditinggakan sajo dek urang. Ati-ati Aji Arjuna, awak tukang saluang ceknyo. Lanjut. Op. Arjun, bintang film Bollywood. Duo ni ndak buliah dipakai sipaik di tukang saluang ko, iyo nak mangarati. Kan iyo takah itu nak, sombong, jongeh. Kan iyo itu. Iyo pitih kawan, nak mangecek sajo itu yo. Indak paham dah. Indak sampai dah. Nah, yo. Kalau gitu loh. Baanyo den Arjuna nak ka mangamehkan inyo, maluluang-luluang nyo pagi buto. Oi ati gadang jan kuruih kananyo. Oi lah sakik-sakik dicampakkan dek rang bungo. Dasar kamu. Yen, dek kami tu nan batakuikkan bini mudo ko, Yen, Yen. Katiko lai badan sehat, katiko lai badan sadang sanang, nan bini mudo lai inyo sayang kabake awak. Katiko awak sakik, bini tuo nyo nan mangamekan. Kuah nasibnyo ka diri badan Yen, keceknyo. Ha, aja Yen. Ha. Masalah saluang. Mangaku takuik babini mudo, oi, tapi candu kan ado juo. Joy, Ki Joy jan galak-galak sikini Ki Joy, ceknyo. Kalau lai umua panjang, rasaki lai samo murah, joko diagiahnyo dek Allah Taala, ka ceknyo. Ka samo mancaliak juo awaknyo, bini tuo juo nan ka mangamehnyo, Joy, yo. Ka pasal dasar kamu, lanjut. Jikok mancontoh bakeh nan sudah, oi, nan dek Ki Joy tarimo pasan. Caliak pulo Pak Katik batuah, pandainyo badendang, waknyo singkirkan. Dipapanjang ka lagu nan iko. Sasudahnyo bini Pak Jorong naiak lagu nan iko, naiak pulo Nini ka Tanabu. Papasan pulo cek kabake Nini, "Nini, pabilonyo si Jun lai nyai bisuak sakik, iyo tapaso Nini nan mangamalannyo," ceknyo. Bahkan sabab di bitu yo. Nan bini tuo jo kan Nini, ceknyo. Op, bini Pak Jorong naiak tu yo. Ka pasan dek Arjuna, "Pabilo si Lenyai sakik, kamehan malah dek Nini," ceknyo. Joy, ati-atilah Ki Joy tantang itu. Waspada sabalum bapikia, baakan sabab di bitu. Dek ulah manurikkan hati gadang, nan bini tuo jo nan ka mangawen awak lah tuo bisuak aja, ceknyo. Bini tuo jo nan ka mangamen awak, pabilo lah sakik lah tuo bisuak aja nyo. Hop. Yen, awak pabilo lah dicampakan urang, yen jadi kamehan juo, yen, cek. Ko contoh Magatik, pabilo lah dicampakan urang, ndak bakameh-kameh, bapadian sajo lah nyo, cek. Ko pasal Magatik. Bang Anton, salamaik tibo. Oi, apa denai tarimo pasan, iko nan bana denai bakato. Tapaso inyo denai kamehkan, dek cucu apak, oi, mamintaknyo. Dek dasar lah gomok dangakan bela. Oi, nan badendang kami basamo. Oi, nyampang opsiner bisuak maningga. Bia bagurau den di rumahnyo. Up. Arjuna, kami penasaran pulo cako Arjuna, bini jorong, bini jorong namo sabuik, iko dek bini jorong tu Arjuna. Bini jorong canduang, iko Arjuna. Mikro, mikro. Ha. Up. Arjuna. Batanyo pulo ciek ka bakeh Pak Katik, "Oh, Pak Katik, iyo iko bini Pak Jorong awak ko, Pak Katik?" Hop. Ah, ni, ni. Miss. Kata Joy. Dari Arjuna tadi. Pabilo si Jun Lanyai sakik, bisuak tolong kamehan pulo di Imih, keceknyo. Dek karano si Jun Lanyai bini tuonyo Imih. Ah, lanjuik. Rancak maninggih waktu tapi tangah iya. Pado mangamehkan inyo tuo. Dek indak ado utang ka inyo nan ketek baiya. Dek inyo anak tiri, nyo paliaro. Elok urang lasi mangamehkan, agiah sabujuran tanah di lasi. Up. Dasar gomok. Dan nyo opsiner dipapanjang pulo kalaguan iko, bapasan pulo ciek ka bakeh Imi. Oh, Mi. Jadi di Imi si Lanyai ko nan paralu katiko badan mudo, inyo lai sadang gagah, pitih banyak di pinggang, itu sajo nyo, Mi. Ko pasan dari opsiner. Tapi kalau denai katokan tadi, oi kanda, oi, indak ado utang ka inyo nan ka denai bayia dah. Imi, jadi uda awak nan kapatang nan mamakai tanduak PDI tu nan ka bara pulo di Imi tu, lah pai pulo nyo. Tanduak PDI. Hop. Alah pai pulo nyo. Hop. Yen, itu sipaik nan ka dipakai, Yen, nah. Sabalunnyo barela-rela, lunasi utang dahulu. Mangko nak babaliak-baliak awak ka sinan. Iko utang batinggakan di sinan, tapi babaliak-baliak jo pakana awak ka situ. Agak pasan dari Arjun. Lanjut. Sia tu nan pakai saluak PDI, oi dasar. Talakak kapalo lupo wadah samangko. Oi mulo rusak paratian dasar, oi. Bacinto jo awak jo urang tu babini. Nan joleh di imih nan paralu mah yo, nan ngaleh dagiang, ado tu pitih dulu eh yo. Ha, kati dek urang lui. Itu kana dingin. Ha, itu ah. Oi, kalau itu dasar denai suruah baliak ka jandonyo. Parmintaan anak-anak gadang ka denai kini ko. Op. Sabanta ini. Joy, ati-ati, Joy. Badan sakik, umua lah tuo, bangkai ko tetap lalok di buah sajo surangnyo, Joy. Tu contohnyo si Is ngaleh dagiang. Tingis, kuyu nak jaleh-jaleh, siang bari nyato lah tarang nak babulan, salamo angok ditampuah badan ko ah keceknyo. Lah bara urang petek den ko Tingis, tolong jalehan keceknyo. Ka pasal Bang Anton, Daminan, Salami Siang, Yuda Jorong, bakawan-kawan, silakan marapek, samo dalam tu juo. Bang Iqbal, silakan marapek. Kalau nan wajib nak baru, ampek baru. Kalau nan sunaik indak, takana dek eteh. Up. Ado nan indak basunaik ka pakai kotek je nyo. Atu nan itu dibaco no tadi, ha. Aku pasan dari Arjuna. Kalau nan wajib nak ampek baru nan sudah, carikan dek anak gak limo lai. Up, dasar gomok. Dipapanjangkan nan iko, bapasan pulo cek kabake Arjuna. Oh Arjuna, kalau masalah sunah jo wajib tu, bapaham sajolah Arjuna tantang itu. Sasudahnyo sunah, wajib cek dulu. Sasudah wajib, sunah pulo cek dulu, ya. Bapaham si Arjuna tantang itu, ya. Banyak nan sunat daripado nan wajib. Aka pasal dari Rizal Gomo. Iqbal, selamat tibo. Iyo samo jo sumayang bana dilakukan, nampaknyo ko mah Rizal Gomo yo. Sabananyo wajib ka dilakukan, basunaik-sunaik dah kironyo mah. Aka pasan dari Arjuna. Iko bahaso sini santa ko yo. Aka pasan dari Arjuna. Jan salah jago anak denai itu cadiak. Inyo kalau cadiak, nyo lando kasadonyo. Baa jo babali ayam bazar, manateh India, alamaik sangkak kami juo taniayo. Pak Jorong, selamat tibo. Mohon maaf, tapi ambil dia punya Pak Jorong. Pasan kuda indak den lupo, tagano uda pai bajalan, carilah ganti yo nan sarupo. Tumpuan iduik kasiah jo sayang. Jikok den tahu nan ka bak nangko, disasa diri umua ko panjang. Nan baru datang salamaik tibo dek Pak Jorong. Oi, samo ka dalam kami dendangkan. Iyolah, dulu dikatakan kandak dari Datuk Indoka. Kalau lagunyo Kangen Sipungga, kito putar iko banyak-banyak. Kito angkek kato barikut, kandak dari Maenda.